Kole mou kātaki atu hake ki ʻolunga. Kiʻi lulululu hake ko eni pea tangi ai. Siʻi ko e fale totonu pē eni ke tau ʻi ai. Haleluia. Praise God. Pehē ʻemau fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate koe Sihova. ʻOku fiefia ʻEiki he mau ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e Ko e palōmesi ia ko ē ʻEiki talamai kapau ko e toko ua pe toko tolu, ʻosi ʻi ai pē ʻAfiona. Pea fēfē ai ʻoku mau tokolahi kimautolu. Mau fiefia ʻEiki he mau ʻilo. Taimi kotoa pē mau haʻu ki ho lotolotonga ʻe mau tauʻatāina. He mau ʻilo, ʻoku talamai ʻe he folofola ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻoku tauʻatāina e feituʻu ia ko Sīsū. Talamai ki he tokotaha kotoa pē ʻEiki he efiafi ko eni, ʻAfiona, ngaahi hiva te mau talaki ʻEiki ke lāngilangi ʻAfiona, tuku muʻa ke ke alasi he loto tokotaha kotoa pē he malumalu ʻo Saione, efiafi ko eni he leʻo ʻo e hiva, pea ʻikai ngata ai ʻEiki pea tuku ke mau ʻilo ko e loungutu ʻo kimautolu ko e fakafetaʻi, ko e tala ʻo e lāngilangi ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kae kehe ʻa Kuti ke ne tataki ʻetau meʻa. Haleluia. ʻIo. Fuka ʻo Ikuna, ko e hiva eni naʻe ʻomai he tuofefine ko eni ʻe Mele ʻaneafi. Fuka ʻo Ikuna, ke tau hiva ia, viʻingia ia ʻi hotau loto. ʻĒmeni. Ko e talamai ko e fuka ʻo Ikuna, ko e hā e vilingia ʻi hotau loto, ko e kalasi ko Sata. Fuka ʻo, hala ʻatā ko e fuka ʻo Ikuna. Hallelujah. This is the first week of the 2021. Hallelujah. Fiemaʻu ke vilingia ʻa e fuka ʻo Ikuna ʻi hotau loto. Vilingia e fuka ʻo e ʻofa. Vilingia e fuka ʻo e fiefia. Hallelujah. fāmili he 2021. Haleluia. Fuka ʻofa, fuka ikuna. Haleluia. Haleluia. Yes. Haleluia. Haleluia. Kai pē te lili. Haleluia. Come on, church. Fakataha loto ke tau hū, ko e fakafetaʻi. Nima ko e ki ʻolunga, ko e nima ki ʻolunga, ke tau hū, langilangiʻia Sihova. Haleluia, ʻEiki. Haleluia. Haleluia. Praise Lord, hallelujah. He is Lord. He is Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Meʻa ʻi he houa ko eni. ʻI he efiafi ni ʻoku ou fiefia ke toʻo e faingamālie ko eni ke talitali fiefia kimoutolu. ʻĒmeni. ʻI heʻetau feohiʻanga ʻoku fai ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau lau ʻi meʻa ʻi kotoa pē ko e ʻaho hono ua ko eni ʻoku fakamāmani lahi ʻa hono fakahekeheka, pe ʻoku tala ko e uike haʻamo ʻia ʻOtonga. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni. Tau fiefia pea māfana ʻetau moʻui. Ko e hā ko ʻetau kaungā kau fakataha pea mo haʻa Kalisitiane. ʻIo. Hono fakahekeheka. ʻIo. ʻA e 2021. ʻĒmeni. Tau vakai ki hotau ngaahi kaungā fononga. Tau vakai ki hotau ngaahi fāmili. Naʻa tau kaungā kau fakataha hono fakahekeheka ʻa e 2020. ʻIkai ke tau toe kaungā kau fakataha he ngaahi ʻaho ni. Ko hai ai au pea mo koe, ke ta fakanofonofo ʻi hono fakahekeheka fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Mole ke mamaʻo ke ta ʻilo ko e hā nai e meʻa te fou mai, te fou ai ʻeta moʻui he taʻu ko eni. ʻIo. Ka ʻoku fakaʻānaua ʻe he hiva, ha tangata ʻoku teu heka, fakaheka pē meʻa. Ko e lotu pē pea mo e folofola, ke tali ʻaki e faingataʻa. ʻIo. Talamai ʻoku tali mei muʻa e mahaki fakaʻauha ʻoku fononga ai he taimi ni. Talamai ʻoku tali mei muʻa honge, ʻoku tali mei muʻa faingataʻa. ʻOku tali mei muʻa moveuveu pea mo fekeʻikeʻi. Ka ko hai nai e meʻa te tau ʻalu ki ai? Ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Te ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Ko ia e kāinga tui, ʻa e fakalotolahi maʻa kitaua. Talamai ʻe he Saame, mou hū atu ho ngaahi matapā pea mo e fakafetaʻi. Mo e fakamālō, mou sani pē ia, mou fakafetaʻia pē ʻa e ʻOtua. Talamai ko e kakai ngaohi ʻa kitautolu. Fakafetaʻi. Ko e kakai ngaohi kitautolu, ka ko e kakai kitautolu, fai pē ki heʻetau loto. Fai pē ki he anga e fakakaukau. Fai pē ki he meʻa ʻoku tau mālieʻia ai. Talamai heʻikai toe liliu ʻa Sīsū he meʻa naʻa tau fanongo ki ai. Fai e hiva pea foki ʻeku manatu. He taimi ko ē ʻoku fai ai e fāngota pea ko ʻetau aʻu atu pē ko e sio ki he feke ʻoku ne ʻilo mai kitautolu. ʻOtomētiki pē liliu pē fuʻu feke ia ai. Lanu tatau pē mo e fuʻu maka ʻoku ʻi ai. Pea kapau ʻikai ko ha taha toutai kita, ʻikai ke te lava kita ke te tala faikehekehe ʻo e feke mo e meʻa ʻoku pipiki ai. Pea nofo ai ʻeku fakakaukau he ʻalu e hiva pea māfana hoku loto. Fakafetaʻi ko e ʻEiki ʻoku ʻikai ke toe liliu ia. Talamai ʻoku tatau pē ʻaneafi, tatau pē ʻaho ni, tatau pē maʻapongipongi. Kuo ta fetōʻaki ko ʻeta liliu. Fetōʻaki ko ʻeta fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻātakai. Pea kapau te ta nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua he 2021, talamai te ne taki tonu kitautolu ki he ngaahi hala māʻoniʻoni, te ne taki tonu kitautolu ki he fiemālie pea mo e nonga. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau laumālie he ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei ʻa kimoutolu ki he Saione ʻo e ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻikai ko ha tau ʻi heni ko ha tau kaungā haʻu pē. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ke toʻo meiate kitautolu e kaungā muimui ki he fale ʻo e ʻOtua. Pea ka hoko e ʻOtua ko ia taki tonu kiate kitaua ʻi he 2021, ʻikai ke toe fakahelapuʻia taua he Saione ʻo e ʻOtua. Ta ʻosi ʻilo pau e feituʻu ke ta ʻalu ki ai. Talamai ʻe he sēvita, naʻa ku fiefia ko ʻenau pehē mai tau ō ki he fale ʻo Sihova. He ko e fale ʻo Sihova ʻoku ʻi ai ho tokoua. Fale ʻo Sihova ʻoku ʻi ai e palōfita. Ke mou kaungā kau fakataha he hiva ke mālieʻia pē ʻa Sihova. Talamai ke mou ʻoatu ʻa e hiva ke mālieʻia. ʻOatu mo e ngaahi malanga ke ongoongolelei ki hono huafa. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau laumālie he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole, tau pasipasi. Talitali ʻa Mele te ne ʻomi ʻa e folofola maʻa kitautolu he houa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau hanga hake he lotu. ʻEiki, fakafetaʻi pē he ʻaho ko eni. Ko e lea pē te mau fai, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko e ʻaho ke mau fakafetaʻi, ko e ʻaho ke mau hiki pē ho huafa. Fakamālō kiate koe ʻEiki, ko hoʻo ʻomai kimautolu ki he kauvai ʻe taha. Fakamālō Sīsū he ʻaho ko eni. Palani ʻa e tangata ka ko e palani ʻa e ʻAfiona. Ke ʻafio mai ki he faifekau kae ʻumaʻā ho siasi. Fakamālō lahi kiate koe, ko eni pē ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova, ke mau fiefia moʻoni. ʻEiki, ko ʻeku lotu ki ho kaunanga. Ko eni ʻi Moʻunga, ʻEiki. Ko e tangata, pea efu ki he lemuʻi ko ē. Ko e vale au, he poto pē ko e siʻi. Ko e hā e folofola, ʻEiki, ke ʻomai? ʻIkai ko e folofola he tangata, ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Ke akoʻi ai au, pea akoʻi ai. Lea ki ai. Tala mai ʻi ho Saame, heʻikai pē toe liliu e ʻAfiona. Fuka ʻo e ikuna mo e fuka ʻo e melino. ʻEiki, ʻi ai ha toenga te mau laka atu ai, kole ke fakakakato e ʻAfiona. Fakafoki pē langilangi mo e ngeia kiate koe. ʻĒmeni. Ko e fakatapu ki he potu tapu ni, ʻoku fai ai ʻetau feangai. Fakatapu foki ki he faifekau, Sione Tuʻavau Maʻake. ʻO hono hoa Soana Maʻake. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki ʻo e siasi mo e houʻeiki, Lualala Naufahu, mo hono hoa Mohola Naufahu, kae ʻumaʻā hona fāmili. ʻOku ou fakatapu ʻi he houa ko eni. Tokotaha kotoa pē ʻoku lava mai, ʻoku tau kau fakataha, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu foʻou eni, ka ko e feituʻu. Tala mai he folofola ʻa Mōsese, Saame 27, ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai haʻu ki he fale ʻo Sihova, ke u mātā hono fakaʻofoʻofa. ʻOfa atu ko e fāmili ko ʻIla ʻoku lava mai. Mahalo ko e fokotuʻutuʻu pē ʻEiki ke ofi mai, ka ke haʻu ke tau lotu. ʻOatu eni e fakaʻapaʻapa atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē, fofongaʻi tamai, ʻoku tau kau fakataha he houa ko eni. Talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Ke fakamonū ho koloa kuo tuku maʻaku. ʻOku ou fakamālō lahi kia koe faifekau mo e kau ngāue, mo kau, pea kuo ngalo ke fakatapu atu ki he kau maʻu lakanga ʻo e siasi. Fakafetaʻi ko hoʻomou tuʻu tafaʻaki ke fai ʻene ngāue. Pea ko e fakafetaʻi ʻomai naʻe taʻeʻiloa ʻa e finemotuʻa māʻulalo ko eni ke u tuʻu atu he houa ko eni. ʻIkai ke u malava ha meʻa. Ko e folofola ʻikai ke u malava ha meʻa. Ka ko e lea fakataha mo e tangata he tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. Mālō ʻaupito e maʻu tāpuaki, ko e kiʻi fāmili, ʻoku mau fiefia lahi ai. Kuo tau aʻu mai ki he uike haʻamo, kuo tau tūʻuta mai ki he kauvai ʻo 2021. Kātaki ko e folofola, Hepelū vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 2. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ke tuʻu maʻu pē ʻa e folofola fakakāinga, ʻoua naʻa ngalo ʻa e fakaafe ki he kakai muli, ke ʻoua ke fakaafe ai, ʻio, ʻoua naʻa ngalo ke fakaafe ʻa e kakai muli, he kuo fakaafe ai ʻe he niʻihi ʻa e kau ʻāngelo taʻeʻilo. Hepelū vahe 13 veesi 1 ki he 2. Ke tuʻu maʻu pē ʻa e folofola fakakāinga, ʻoua naʻa ngalo ʻa e fakaafe ʻa e kakai muli, ke ʻoua ʻe fakaafe ai ʻe he niʻihi ʻo e kau ʻāngelo ʻi he taʻeʻilo. Mālō Sīsū. Kaveinga: Ko e talitali kakai, ko e tāpuaki ʻo e feʻofaʻaki. Ko e talitali kakai, ko e tāpuaki ʻo e feʻofaʻaki. Ko e moʻoni ʻa e ʻofa, ʻe hāsino ia ʻi heʻetau tauhi vā mo hotau kaungā fononga. ʻO ʻikai ko ʻete ʻofa pē hoto fāmili, pe kāinga ofi, ʻikai ko hoto kaungāmeʻa fakafale, pe kaungā Kalisitiane, ka ki he tokotaha kotoa pē ʻoku fetaulaki pe fetuʻutaki mo ia he hala fononga. ʻOku tau lau lanu he meʻa fakatuʻutāmaki ʻoku ne vaetuʻua ʻa e feʻofaʻaki. Pea ko ʻene vetekina pē ʻa e feʻofaʻaki, ko ʻene uesia kovi ia ʻa e talitali kakai, ka ʻoku tupu ʻa e lau lanu he fakavahavahaʻa. Pea ʻoku hoko ʻa e fakavahavahaʻa ko e ʻi loto ʻa e ʻofa ʻi he moʻui. Ko e veesi folofola ʻo e ʻaho ni, ko e akonekina ia ʻo e faʻu tohi, kāinga Kalisitiane Hepelū. Kuonga ko eni, tuʻu maʻu he moʻoni mo e lelei, kuo nau aʻusia neongo ʻa e mālohi fau ʻa e ngaahi fakatūkiaʻanga ʻo e hala fononga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ia ke tau maʻu ha moʻoni ka ko e mālohi ʻa e fuʻu, ke tau maʻu ha moʻoni. Ka ʻoku mālohi fuʻu hono ʻahiʻahiʻi, ka naʻe feinga he faitohi ke fakamaʻu ʻenau tui ki he ongoongolelei ʻa Kalaisi, kuo nau taʻemālie ai, he ʻoku hulu atu hono tāpuaki ʻi he toe ʻa e monū ʻi māmani. Pea ʻoku ne fai fakalotolahi kitautolu ke nau tuʻu maʻu, pe hokohoko atu, naʻa hokohoko atu ʻenau feʻofaʻaki. Pea ʻoua foki naʻa ngalo hono fakaafeʻi pē haʻatau fakaafeʻi talitali ʻa e ʻaunofo atu ki he kolo. He kuo fakaafeʻi e niʻihi he ʻāngelo ʻi he taʻeʻilo. ʻOku ʻi ai ʻa e tāpuaki ʻi hono fakaafeʻi ha faʻahinga ʻoku fakapaea mai ki hotau ngaahi feituʻu. Naʻe aʻusia ʻe ʻEpalahame ʻa e tō ai hono tāpuaki ʻo tuʻituʻia mo hono uaifi neongo ʻa ʻene toulekeleka. Naʻe aʻusia ʻe Lote ʻo ne hao ai mei he fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola. Naʻe aʻusia ʻe Mānoa ʻo maʻu hono tāpuaki, ko e maʻu ʻene fānau, he naʻe paʻa hono mali. Naʻe aʻusia ʻe Kitione ʻo ne hoko ai ko e ke fakatauʻatāina ʻa ʻIsileli. Ko ʻetau fakafetaʻi mo fanongo pe tali ha ʻaunofo atu ki he kolo. Ko e teuteu ia ki he tuʻunga moʻui hotau kaungā fononga, pea ko e fononga ia ʻo ʻetau tauhi hotau vā mo hotau ʻOtua. Kapau ʻoku tau fehiʻa ki hotau kaungāʻapi, ko ʻetau fehiʻa ia ki he ʻOtua. Kapau ʻe tala ʻe ha taha ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, kae fehiʻa ki hono tokoua, ko e loi ia. 1 Sione, vahe 4 veesi 20. Veesi 20. Kapau ʻe pehē ha taha ʻoku ou ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻoku fehiʻa ki hono tokoua, ko e loi ia. He ko ia ʻoku ʻikai ʻofa ki hono tokoua, kuo ne mamata ki ai, ʻe fēfē ʻene ʻofa ki he ʻOtua naʻe ʻikai te ne mamata ki ai? Sione vahe 13, veesi 35. Sione vahe 13. Veesi 35. ʻI he meʻa ni ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko ʻeku kau ākonga ʻa kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. Ko e hā, Ko e hā pē fōtunga ʻoku tau fai ki hotau kaungā fononga, ko ʻetau fai ia ki he ʻOtua. Lau ia ʻia Mātiu, vahe 25, veesi 45. Mātiu vahe 25 veesi 45. Pea toki lea ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi hoʻomou taʻefai ia ki ha tokotaha ʻoku kihiʻi siʻi hifo ʻiate kimoutolu ni, ko hoʻomou taʻefai ia kiate au. Ko ʻetau fakafetaʻi ʻa e ʻaunofo, ko ʻetau fai ia kia Sīsū. Ko ʻetau ʻaʻahi. Tau ʻaʻahi ki he nofo hopoate ʻi he pilīsone, ko ʻetau fai ia kia Sīsū. Ko ʻetau fafanga e fiekaia mo e fieinua. ʻA e fieinua ko ʻetau fai ia kia Sīsū. ʻIo, ʻoua naʻa hoko ʻa e ngaahi pole ʻo e fonongaʻanga ke ne fakamāvaeʻi kitaua mei he ʻofa ʻa Kalaisi. Ka ko ʻetau kātakiʻi heʻetau tui ke tau tuʻu maʻu ʻi he moʻoni, ke tau vēkeveke. Fai ʻa e lelei he ko e kau matatali te nau ʻi he fonua. ʻIo, ʻoua naʻa faifai ange kuo lī tauveli ʻetau feʻofaʻaki. Ko e hokohoko atu lelei fuka ʻo e ʻofa ke aʻusia ʻe māmani kotoa ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻofa hulu hotau ʻOtua. Ko hotau tala e siasi, ko hotau fekau eni, Hepelū vahe 13, veesi 1. ʻAve ʻetau ʻamanaki ʻo fakahekeheka ʻaki hotau kiʻi fāmili ʻi he taʻu foʻou ko eni, ko e feʻofaʻaki fakakāinga. Fakaʻosi ʻaki ha kiʻi talaloto ʻe fai kiate kimoutolu. 2000, naʻe moʻui mai e kaunanga. Lahi e ngaahi meʻa naʻe fou ai. Pea naʻe fakafetaʻi, naʻe fai e ʻauhē, naʻe fakafetaʻi ko ha feituʻu, naʻe ʻomai e meʻatokoni, naʻe ʻomai e vai, fakafetaʻi e ngaahi fāmili, Sisitā Tonga, ʻikai ke ngalo. Fakafetaʻi he siasi, faifekau, mēmipa kotoa pē, naʻe te pehē ni ko e ngaahi poupou kotoa pē. Fakafetaʻi Taueni mo Tēvita. ʻIkai ke ʻi ai ha taha taʻeʻaonga. Ko e pole ia kia koe mo au. Ko e ngāue ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ko e faifekau. Pau pē ke fai ʻa e tukulolo, koeʻuhi ko e pani, ko e sevāniti ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi koeʻuhi ko ha kakai ʻoku fai e tuʻu tafaʻaki mo e kau ngāue. Ko e fakalotolahi ia kiate koe mo au. Ko e hā e meʻa te ta ō mai ʻo tuʻu ai? ʻIkai pē toe liliu ʻa Sīsū. ʻOua te ta nofo taua ko e hā e meʻa fua. Ta fakafetaʻi pē taua. ʻIkai ke ta ʻilo, moʻoni ʻa e hiva ko e tokangaʻi, tokangaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻa ko ta fakaʻosi taua eni. Ta fai pē meʻa kotoa. Pea fakamālō ko e ngaahi ʻofa kotoa pē, mo e ngaahi tokoni kotoa pē. Ko e pehē ni pē, ko e ʻEiki pē. Fai e nofo mo e foha, pea fai e kole, maʻu e hoa. Meʻa kotoa pē naʻe kole ki he ʻEiki, ʻikai pē toe liliu. Ko au ia ʻikai ke u haohaoa au ia. Ko au ia kuo faʻa liliu pē. Ka ko e ʻOtua ia kei tuʻu, kei ʻofa mai pē. ʻAlu ʻo lava ange ʻa e foha hoku tokoua ʻo ʻalu ange ke mau Kilisimasi. Naʻe mātā e foha ko eni. Naʻe ʻalu atu e tāpuaki, pea haʻu e tāpuaki. ʻAlu atu e meʻatokoni, haʻu e fāmili. ʻAlu atu e meʻa, kae nofo pē ʻo sio pē ki he fakaʻofoʻofa, ki he tāpuaki. ʻOku ou fakamālō koeʻuhi ko e folofola ko eni ʻoku akoʻi ʻia au ke tau feʻofaʻaki. Ka ko e ʻofa ʻa Sīsū, heʻikai ke toe ʻosi. Ko e ʻofa ʻa e tangata ʻe ngata. Ka ko e ʻofa ʻa Sīsū ʻikai ke toe, ʻikai pē toe liliu. Ko e fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola. Talamai tā ko e meʻa lelei ke te tali ha ʻauhē. Talamai heʻikai ke mole noaʻia hoʻo kiʻi meivai te foaki ange. ʻIkai ke mole noaʻia. Faʻiteliha pē ʻa Sīsū ia ki heʻene meʻa kotoa pē. Talamai te ne hanga fakalea e vale, pea te ne hanga ʻo fakamālohiʻi ʻa e vaivai, talamai e meʻa kotoa. Pea hangē ko e hoko mai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau aʻusia mai ki ai, tau kei hao pē, ko e ʻEiki kei fai pē ʻetau lotu. Fakamālō ko e fale fakaʻofoʻofa. Fakamālō, mahalo ko e palani pē eni ia ke tau heni. Tau fakamālō ki he kakai naʻa nau fai e tokoni, tau fakamālō ki he meʻa kotoa pē. Tau fiefia, ʻoku tau fakaʻofoʻofa he ʻEiki. Talamai ka ke maʻu pē ʻa Sīsū ko e milionea. Maʻu pē meʻa kotoa, meʻa. ʻOku ou aʻusia ʻe au. Hanga ʻemau nofo ko e foha pē ʻoku ngāue. Ka ʻoku kei fai pē ʻene tauhi kiate kimautolu. Mau fiefia pea ʻoku ou fiefia he ʻaho ko eni. ʻOku ou haʻu ʻo tuʻu. Tau ʻofa ki he ʻEiki ʻaki kotoa hotau loto. Tau ʻofa ki he fakafofonga ʻEiki. Tau feʻofaʻaki. Tau fetokoniʻaki. Tau felotuʻaki, fakamālō ko e ngaahi lotu ʻoku fai mai ki hoku fāmili. ʻOku ou pehē ni pē ʻaho ni koeʻuhi ko e ʻEiki. Tuku muʻa siasi ʻoua naʻa tuku ʻetau faʻa felotuʻaki. ʻOku ou ʻoatu e ʻofa lahi ki he kaungā tuʻu he uike haʻamo ko eni. He uike haʻamo ko eni ʻoku tau meʻa ʻi he ʻaneafi ʻa Tiola, ko Hola ʻapongipongi, ka ʻoku ou ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kinautolu ko e teuteu ʻetau aʻu mai ki he uike haʻamo ko eni. Fakafetaʻi ai pē ʻa e meʻa kotoa koeʻuhi ko ʻene kelesi, koeʻuhi ko ʻene ʻofa. Ko e ʻoatu e fakaʻosi ʻa e kiʻi talaloto ʻi he veesi koula ʻa Sione vahe 3 veesi 16, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ke foaki pē hono ʻAlo ʻe taha, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e fakamālō ia mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki pea fakamālō lahi kiate kimoutolu, faingamālie, tui pē, pe naʻe maʻu haʻamou meʻa, kae mou ʻiloʻi pē, ʻoku ʻi ai pē hoku ngataʻanga, ʻoku ou fakamālō, ʻoku ou sio atu he ope, ko hoku ngaahi fāmili, naʻa nau sio mai, pea ko koe Nataniela naʻa ke talamai te ke sio mai, haʻu atu kiate koe, ʻa e meʻa kotoa pē, ʻosi tala atu kia koe, foki pē kia Sīsū, fili pē foki kia Sīsū. ʻOku ou fakamālō ko Siaosi, ne fai e ngāue ʻaonga pehē, ke u ʻasi ai ki māmani. Fakamālō, tāpuekina koe, tamaioʻeiki mo e ngāue lelei ʻoku fai. Fakafetaʻi ka naʻe ʻikai ke fai ha meʻa ia, ʻikai ke u ʻasi ai he meʻa ko eni. Fakamālō ki he ʻEiki e ngaahi ʻofa mo e ngaahi tokoni kotoa pē, tuku pē muʻa ke langilangiʻia hono huafa. Ko e foʻi hiva. Vakai ki hono lelei. kiʻi meʻa ʻi he vahevahe ʻa e kaunanga ko eni. Ko e akonaki ia ʻo e fakaʻosi ʻo e tohi Hepelū. Ke tuʻu maʻu pē ʻa e feʻofoʻofani fakakāinga. ʻOku lave ʻaneafi ʻi he ʻofa. Tolu, pea u ʻosi ʻilo foki ʻe au e folofola ka u pehē siʻi fengāueʻaki e meʻa kotoa pē. He ko e ʻofa pē ʻoku ne pukepuke ai kitautolu. Ko e meʻa ʻoku tuʻu ai ʻa e kaunanga he ʻoku ne ʻilo naʻa ne maʻu e ʻofa fakakāinga. He taimi naʻa ne moʻui mai ai ki he ʻEiki, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau ʻofaʻi ia. Pea ko e ʻofa ia ko ia heʻikai toe mole ia mei he moʻui ha kaunanga. Hangē ko Mele, pea tatau pē kiate kitautolu. He neongo ai pe ko e hā ha meʻa te tau fou ai, heʻikai ngalo e ʻofa fakakāinga ia. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke relate ia he toto. Ka ko e ʻofa talanoa ki ai e vahe ko eni, ko e ʻofa brotherly love, ko e filial love. ʻOku mahulu ange. Pea heʻikai lava ia ke toe toʻo, pe ʻe ngalo. Tala mai he kaunanga, ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu ke tau fakaafeʻi ʻa kinautolu ki hotau ʻapi. Fai tatau pē meʻa naʻe fai mai he tokotaha kehe kiate koe. Ko e meʻa ia ʻoku lave ai e kiʻi folofola, ʻoua naʻa mole. ʻOku fiemaʻu ia he siasi ʻo e ʻEiki ʻa e ʻofa fakakāinga. ʻIlo e ʻofa fakakāinga ʻoku ne hanga pukepuke ai e moʻoni ʻa e ʻOtua. Pukepuke ai e faʻa kātaki mo e fakamolemole, mo e sio kovi, mo e sio fakamaau. Ko e ʻofa fakakāinga. He ko e talanoa ko ē ʻa e vahe ko eni ʻoku ʻalu ai tala mai, ʻoua naʻa ngalo naʻa ke ʻi māmani. Pea ko hoʻo haʻu ko ē maʻu e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoua toe sio ha ʻofa kehe. Sio tatau pē he ʻofa fakakāinga. Ko e ʻofa ia naʻe ʻikai totonu ke tau maʻu. Tala mai he folofola, naʻe ʻuluaki ʻofa mai ia, ka ko e mo au. Teʻeki ai ke ta ʻofa taua ki ai, kuo ʻosi ʻofa mai ia. Ko e ʻofa ia talanoa ki ai kaunanga he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻofa pē ko e totongi, he naʻe ʻofa. ʻOfa ki he taha kotoa pē. He te ke ʻilo ʻe fakafoki e ʻofa ko ia. ʻE ʻi ai e taimi te ke fiemaʻu e ʻofa ko ia. ʻE fakafoki he ʻOtua kiate koe, he ko e ʻOtua ia. Tala mai he Loma vahe 8. Ko e hā ha meʻa ʻe toe fakamāvae ai kitautolu he ʻofa ʻa e ʻEiki, he ha mamahi, ha mahaki, ha masiva, ha tukuhāusia, mole ke mamaʻo. Kāinga, kapau te tau lea fakataha pea mo e ʻaposetolo he ʻaho ko ē. Tuku pē fakafetaʻi ʻi hotau ngutu, ke tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa. Ko ʻene ʻofa ʻoku pukepuke ai kitautolu. Ke tau fai ha fuʻu talanoa taʻetaau ki ho tokoua. Ke ke fai ha meʻa taʻetaau ki ho kaungā fononga. Ko e ʻofa fakakāinga ʻoku ʻuhinga ki ai. ʻOku ʻi ai pē mahuhuhuhu ho loto ke ke fai ha meʻa kovi ki ho tokoua. Ko e ʻofa ia ʻoku ʻikai ke lava ia ke toʻo pe taha. Pea ʻoku ʻikai ke lava ia ha fai kovi ke ne hanga toʻo e ʻofa ko ia. Ko e ʻofa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Mele he ʻaho ko eni. Kuo ne maʻu e ʻofa, pea kuo ne ʻilo lelei lahi ʻa e ʻEiki kiate ia, mo e faitotonu ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ʻoku ne tuʻu ke ne vete. ʻE tala mai, fakangaloki kotoa pē hotau kuohili, ka tau haʻu pē ʻo tuʻu atu pē he ʻofa ko ia. Ko e ʻofa ia ʻoku ne pukepuke maʻumaʻuluta he siasi, hangē ko e hiva naʻa tau Saame, Saame 133. Hono ʻikai lelei ʻa e nofo ʻa e kāinga he feʻofoʻofani. Ko ʻetau fakaava pē ʻa e taʻefeʻofoʻofani ke hū mai ki he siasi ko e moveuveu ia. Kapau te tau pukepuke ʻaki e ʻofa ʻa e siasi ʻo e ʻEiki, tatau hoʻo pukepuke, hangē pē ko ho fāmili. Hangē pē ko hoʻo fānau, faʻē mo e tamai, tau haʻu pē ʻo maʻu e ʻofa ko ia he siasi ʻa e ʻEiki. Hangē pē fānau ko kitautolu, faʻē mo e tamai. ʻOfa, tatau ai pē kovi ʻa ki fē, kei ʻofa pē. Ko e meʻa ē ʻoku ʻomai ai ʻofa he fāmili, ʻo ʻomi e ʻofa siasi. Kapau te ke nofo taʻeʻofa ia, te ke haʻu ʻo feingaʻi siasi ke taʻeʻofa. Ko e siasi ʻo e ʻEiki naʻe faʻu ʻaki ʻa e ʻofa. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻEiki. Tala mai naʻa ne foaki hono ʻAlo Tokolahi. Hono lelei taha, pea naʻe totongi ʻaki kitautolu ʻa e fuʻu price. Ko e price ʻo e taʻataʻa ʻo e māʻoniʻoni. Ko e price ia ʻoku ʻikai te tau lava ke tau fakamatala e price ko ia. Fakamālō, Sister Mele, hoʻo ʻomi e ʻofa ke toe tataʻo atu ki he ʻofa ʻa Kalaisi. Ko e ʻofa ʻaʻaku kia koe, mo hoʻo ʻofa mai kiate au. Ko e ʻofa fakakāinga. ʻOku lave ki ai siʻisiʻi ʻa e kaunanga ka ʻoku ne laveʻi hotau loto. Ko ia ia te ne ʻave kitautolu ke tau ikuna ki he 2022. Ko e ʻofa pē. Pukepuke pē hono kiʻi siasi e ʻofa fakakāinga. Ko e ʻuhinga ʻe haʻu e kakai pea nau ʻiloʻi e ʻofa fakakāinga. ʻOku ʻikai ko ha ʻofa pelesitiki, ko hoʻo malimali atu ka ke toki hangē ha nifoloa. Ko e ʻofa mei he kamata ʻo aʻu ki he ʻosi. Ko e ʻofa fakakāinga ʻoku haʻu mo Mele. Hū mai pē kakai ia. ʻAlu nautolu ʻo ʻave ki malimali ʻa e foaki ʻoku nau ongoʻi. He ko e meʻa ia ʻoku ʻomi he ʻOtua ki hotau konisēnisi ke nau ʻilo ʻa e ʻofa ʻoku moʻoni mo e ʻofa ʻoku pelesitiki. Ko e ʻofa ia ʻoku moʻoni. ʻIkai ke toe lau ia ha kovi. Lau pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofa ia ʻoku moʻoni. Pea ʻoku holi pehē ʻa e lea, pea mo e fakalotolahi kiate kitautolu siasi. Tau tuʻu maʻu he ʻofa ko ia. ʻOua te tau tokanga tautolu ki he meʻa ʻoku hoko he kuonga ko eni. Naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu pē ia. ʻOsi fokotuʻutuʻu pē he ʻEiki, he tau ʻilo ʻe kitautolu ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomi ke fai ai hotau ngāue, fai ai hotau fakatonutonu, fai ai, ʻikai ke pehē ke haohaoa ha taha. Kātoa kitautolu ʻoku tau fiemaʻu e fakatonutonu ʻa e ʻOtua he taʻu foʻou ko eni, ka tau fononga he ʻofa ʻa e ʻEiki. Kapau naʻa ke taʻeʻofa he 2020, ʻai e ʻofa ke kakato e ʻofa he taʻu ko eni. ʻOua ʻai ʻofa fakamamata, ʻofa ia mei loto. He ko ʻetau ngāue kotoa pē kapau he ʻikai fai ʻa e ʻofa, te tau lāunga, te tau fai fakamamata. Ka ko e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku ʻaonga lahi ngāue, ka ʻaonga mo e meʻa ʻoku ʻuhinga ai hoʻo fai e ngāue. He ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ai e sio mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, ʻa e meʻa ʻoku tuku hotau loto ke fai ʻaki e ngāue. He te tau hela pē he ngāue ka ʻikai ko hotau loto ia, ʻe ʻi ai pē taimi ʻe ʻasi. Pea ko ia ʻasi he ngaahi ʻaho. Ko e ngāue fakamamata ia. ʻE ʻasi. Ko e ʻasi ke fakatonutonu siasi. ʻOku ʻikai ko e ʻasi ke tāmateʻi. Ko e ʻasi ke tau ʻilo. Meʻa ni, te u siasi pē kau ʻalu ki heli, pe ko ʻetau fiemaʻu hangē ko e ngaahi malanga valoki ʻa e folofola, ʻo ne fakatonutonu kitautolu. ʻIkai ke tau ō tautolu ʻo tuʻu he ʻaho ko ia pea talaange, ko au ko e hoa ʻo e faifekau. ʻIkai. ʻOku fehuʻi mai, ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke fai ki hoku siasi pea mo hoku huafa? Ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke fai ki he ʻAlo ʻo Sīsū naʻa ne pekia, pea ne toetuʻu ke fakamoʻui koe? Ko e hā hoʻo ngāue naʻa ke fai ki ai? What did you do with my son, Jesus Christ? Ko e ʻofa ko ia. Heʻikai ke fehuʻi mai ia pe naʻa ke sekelitali, pe naʻa ke tauhi paʻanga. ʻE fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻa ke fai ki he ʻAlo ʻo Sīsū? Naʻa ke fakaongoongo lelei, pe naʻa ke feinga ke maumauʻi? Ka tala mai pē heʻene folofola, ka ke ka maumauʻi hoku siasi, te u maumauʻi koe. Ka ke ka ala ki he tangataʻeiki, even though he's my husband, te u fai e meʻa kiate koe. He naʻa ku tangutu ʻo sēve ʻa e tangataʻeiki. Pea naʻa ku ʻilo hono lelei mo hono tāpuaki ʻo e ʻofa he tangataʻeiki. Naʻe ʻikai toe veiveiua e tauhi. Ko e ʻuhinga ko e ʻiloʻilo pau, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ne fakamoʻui au mei he anu ʻo e angahala. Tatau mo e vahevahe ʻa Mele, ke mau tuʻu. pehē atu. Fakafetaʻi siasi, ko hoʻomou fofonga fakaʻofoʻofa. Ngaahi meʻa kotoa pē, tau fou ai ko e toe hikiʻi ai kitautolu ki ha toe siasi ʻoku fakaʻofoʻofa. Naʻa tau pehē tautolu naʻe sai he ʻaneafi, talamai ʻe kiʻi kai, ʻikai ke sai ia. ʻIkai ke sai ia siasi. Fiemaʻu ia ʻe au ke u fakamaʻa, fiemaʻu au ke u shake, ʻo luluʻi. Luluʻi ke ʻosi kotoa ki tuʻa. ʻO naʻa toe ʻi ai ha meʻa toe he 2021. Ko e taʻu foʻou eni, tau ʻamanaki lelei ki ai. Pea fiefia homa loto. Fiefia ka ko ha fiefia ʻe ma sio ki he kiʻi kakai ʻoku nau tuʻu he moʻoni ʻa e ʻEiki. ʻE ma fiemaʻu maua ē ke ma fakahekeheke atu ke haʻu. ʻIkai, ko e moʻoni ʻa e ʻOtua. He talamai he vahe 13 Hepelū, he lēsoni ʻa Mele, ʻe fakamaau fakatatau ki he kau taki ʻo e siasi. ʻA e ngāue naʻa nau fai ʻo e siasi. ʻE fakamaauʻi fakatatau koe. Ko e hā e meʻa naʻa ke fai he siasi. Ko e vahe 13 ia naʻa ku lau. ʻE ta fakakātoa pē, ʻo tānaki tuʻunga pē. Tau haʻu pē ko e angahala kotoa kitautolu. Ka ʻoku tau monūʻia, ko e fie meʻangāue ʻaki ʻe he ʻEiki kitautolu. Ko e hā pē ko ʻene ʻofa. Talamai pē he veesi, ʻikai ko haʻatau ngāue vahe naʻa tau polepole ai. Ka ko e kelesi. Ko e vahe 13 ia, ko e kelesi ʻa e ʻEiki. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai ke ke ʻinasi ai pea u ʻinasi ai. Ka ne ʻikai e kelesi, pau tonu leva ke tau fakaʻapaʻapaʻi mo tukupā. ʻEiki, hā pē meʻa haʻu. Tali pē mo fakafetaʻi. He mau ʻilo ko e mau moʻui ko hoʻo kelesi. Tamai, mau fakamālō kiate koe. Ko e ʻuhinga pē ko hoʻo folofola ʻi hoʻo kaunanga he ʻaho ko eni. Ke mau tokanga ki he ʻofa fakakāinga. ʻOua te mau fakalieliaki pea taʻe te mau sio pē kae ʻikai ke fai. Ka ke mau fai ia he ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻEiki, fakamolemoleʻi kimautolu. Naʻa ngata pē mau ʻofa, mau loungutu ka ʻikai ko e moʻoni ia homau loto. Ala mai ʻEiki, toe fakafoʻou kimautolu he taʻu ko eni. Ke mau fai kotoa pē ngāue fakatatau pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Kapau naʻe fakatatau hoʻo fili kimautolu mo ʻemau ngāue, ʻikai ke mau aʻu mai mautolu ke mau tuʻu he pehē ni. Ka ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Pea mo hoʻo faitotonu ki hoʻo meʻangāue ʻaki kimautolu. Mau tuʻu heni ʻo hapai atu. ʻEiki ē, meʻangāue ʻaki kimautolu ho siasi he taʻu foʻou ko eni, ke fakalāngilangiʻi pē ho huafa. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻOku kole pē kia Piti ke ʻange kiʻi foʻi hiva. Hangē pē ko e ʻaneafi, manatuʻi foki ʻoku tau lele ʻetau ʻaukai mei he 6 ki he 6, ko ʻetau lotu vete ai pē ʻetau ʻaukai he fakaʻosinga ʻo ʻetau sēvesi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e faʻahinga naʻe ngāue, ʻo ko e tāpuaki ʻaukai ena. ʻIkai ke u toe ongoʻi ʻa e fiekaia. Mei he 6 ki he 6 neongo e ngāue. Ko e ʻuhinga pē ko e hā, tala mai he folofola fakalaulauloto. ʻE moʻoni pē ia, he ʻikai ke tau moʻui tautolu he mā. Ka ko e taimi ʻoku tau kai ai ʻene folofola, ko e koto tāpuaki kiate kitautolu. Fakafetaʻi, kole ke tau hiva, pea tau tuʻu hake, tau lotu kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea tau vete ai pē mo ʻetau ʻaukai ʻi he ʻaho ko eni. Haleluia. Ka tau fakaʻosi atu. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ia ʻiate kimautolu ni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo laukuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tatau pē fakalongolongoʻi ki he tuʻa potu ʻa Pulelulu, ʻe maʻu ki ai ʻetau kiʻi meʻatokoni, ʻuhinga pē ʻa e mahaki ko ē kuo ʻe toki tuku ʻetau meʻakai, ʻe tau toki maʻu meʻatokoni ʻi he potu ʻa Pulelulu. Mālō. Fekau ia.